Gona simero noko thangtanai lama hamya watui faike sanani kokri wairewai lama hamya tui sainai ka hapang no lama kasangnai ka sanamnai mato sanamya hapang ibo haibai takprani borok kabangma jingjal no rujugui no thanglai so khlaima tonglaika sobo naisinai o hapang hinai borok bo thangka songmo achajak tabuk nainai di prani borok bo haike lama haimani bisingtui thanglaiso khlaima tonglai.